Di Banda Aceh na meuseujid raya, Baiturrahman ka meugah nama. Beu ka dipeugah lom lam nanggroe Aceh nyoe lé rakan. Ya Allah, ya Rabbi. Oke, lôn apresiasi Aceh menjadi tuan rumah Festival Ekonomi Syariah. Apresiasi that, bangga that. Tapi apakah acara nyan tapeugét bak Masjid Raya, masjid kebanggaan rakyat Aceh? Peu kah kareuna na nan syariah di likot jih? Dumpeue jeuet tapeugét bak Masjid Raya. Hana lagée nyan cit cara peumahami jih rakan-rakan. Meunyoe na meudapeugét dangdut syariah na bak Masjid Raya. Jadi nyoe persepsi jih harôh ubah lé. Nyan ban. Nyoe Masjid Raya nyoe masjid kebanggaan rakyat Aceh. Keujeuet lôn peugah meunan. Ureuëng jak u Banda Aceh wajéb na meupoto Masjid Raya. Ijak keunan, ijak meudoa, ijak seumayang keunan, ijak seumayang sunat dan yang lain. Ureuëng dari Malaya, dari Thailand, dari Singapura dan lain-lain, ijak keunoe. Bahkan Mesut Ozil, Mesut Ozil pemain kelas dunia, watée bak ucapan selamat Hari Raya Idul Fitri dipeuduek dipajang Masjid Raya. Nyan keunyan sibagoe rayeuk jih Masjid Raya, pandangan ureuëng, di pandangan ureuëng-ureuëng laén. Teuka tanyoe uroe nyoe rakan-rakan, tapeureuleuh nyan. Keujeuet bukon hana tapeugét bak stadion. Tapeugét bak Stadion Harapan Bangsa, baroesa ban tapeugét konser inan. Bukon hana tapeugét inan. Pulang acara nyan kon acara MTQ. Acara jih rapat igeleng. Seulama nyoe hana pernah lom dipeugét acara-acara meunan bak Masjid Raya. Jadi nyoe lôn meulakée bak PJ Gubernur, bak pejabat-pejabat pemerintah Aceh, dalam neucok keuputusan, beuneupiké, bék neupeugadée maruah bansa, bék neupeugadée maruah nanggroe rakan-rakan. Masjid Raya nyan masjid keuramat. Nyan ban kupeugah. Jadi nyoe hanjeuet taseungab, harôh takritik. Karena nyoe ka hana beutôi lé. Oke, rakan-rakan, terima kasih. Salam dari Apa Rama. Dalam meuseujid na ureuëng lé droe, Nabi na